Rhyme and Reason. Mi amukeriwile ka nongonoko wa mina lowu nga thyiwa Rhyme and Reason. Vito ni DJ Johnny the Ngoms aka The International Mega The Radio Smasher. Namuntlha ni te ni kha ni sechasecha kwala ka swiyenge swa mabulu ni kotlana na clip ya Crazy Boy Makarapa a karhi a bifa Mthimbani xikan'we na Sphola a va swekela beef stew nyana yo olova. A hi rhangeni hi ya yingisela clip leyi before hi ta analyzer line by line. A hi fambeni. Marikana part 2 yi sukini vuthu fike na hexe jer Mthimbani i xidumbu ndlaya king nteka queen ntshova xitulu i tirha ka ZZ a wu na beef mani xiculu I beef leswi nkaka bra no pholicha nyana tipunch timbirhi swi rhendze leswi ni gudla timbandzukwana na humesa moya ku phohla na gere loku nga jokelanga beef va lavaya la yi nga fiki jump endzelekana va ri i king I'm your god kneel and praise the Lord a wu king i tshuka ra munyu wehe nsati wa lot a wu mzulu mndebele wa zimi le fuck off na loko i ri king ya maskandi leyo domkop i none xikandza ingaku wa vabyi nwa ti-ARV i ya ka dzumeri xota bra wehe RDP i n'wi byela ku na masipa mene hava peace loko a ri na kwali a phakama ni n'wi koka hi ncila a bifi warning loko no bifa gaza yi nga ninginiki. Yaleyo i beef ya xiyimo xa le henhla kusuka aka Crazy Boy Makarapa ku ri beef stew leyi a nga yi tselekela Mthimbani a n'wi katsa na mfawo ka Dzumeri Sphola. Ti-rhyme ta xiyimo xa le henhla sweswi hi ku xikongomelo xa mina xo endla this clip a ku ri ku ni famba swin'we na n'wina hi ya hi ya tsavulela ti-rhymes kumbe minkhuluko a hi fambeni swin'we hi yi nghena ni kha ni teka minkhuluko a hi fambeni. Marikana part 2. Marikana part 2 i beef leyi kongomisiwaka ka Mthimbani endzhaku ka loko a endle clip nyana a bifa Crazy Boy Magarapa na swigurupagurupani nyana ni ta yi faka clip ya yona but sweswi mo ni dilana na beef nyana leyiwani hi ku beef leyi ya ni tsakisa matsalelo ma xiyimo xa le henhla ma ti-rhyme ka Crazy Boy Makarapa a hi yeni mahlweni. Yi sukini vuthu. Yi sukile vuthu. Vuthu swo vula swilo swin'wana swa xitshuke kumbe leswi swi endlekaka fast so o lava ku vula ku Mthimbani u yi susile hi ku Crazy Boy Makarapa i ta vuya hi swilo swin'wana swa matimba swa ti-rhyme. Yi sukile vuthu Mthimbani wa hexa. Fike na hexe jer Mthimbani i xidumbu. Mthimbani wa hexa ndzi n'wi tele na hexe hi ku Mthimbani i xidumbu. Lowu i nkhuluko wo twalela etindleveni hi ku rito xidumbu na hash swi na vuxaka. Xidumbu xi fambisiwa hi hash, hash na xidumbu ku na vuxaka byo karhi bya le moxara. So nkhuluko lowu wu hundzuka nkhuluko wo twalela etindleveni. A hi yeni mahlweni. Crazy Boy u hete ntila hi xidumbu. A hi yeni hi ya twa ka ntila lowu landzelaka ku ta swi kota ku maintain nkhuluko hi xidumbu ke. Dlaya king ni teka queen ni tshova xitulu i tirha. Ndzi dlaya king ni teka queen ni tshova na xitulu. I swi kotile ku maintain nkhuluko. Ka ZZ a wu na beef mani xiculu. U tirha ka ZZ a wu na beef wena kambe i na xiculu. Ntila lowu wu le ka nkhuluko wo twalela endleveni hi ku xiculu na ZZ swi na vuxaka. Ka ZZ2 hi laha ku byariwaka kona matamatisi so xiculu xi endliwa hi matamatisi so ZZ2 na xiculu swi na vuxaka byo karhi swi hi siya ku ntila lowu wu ri ka nkhuluko wo twalela endleveni. I beef leswi nkaka bra no pholicha nyana. A ku leswi a hi beef bro i nkaka no ku pholicha nyana. Nkaka i swilo swin'wana swo bava so Crazy Boy Makarapa la i lava ku vula ku sweswi a nga fika i ve muchudeni wa Mthimbani hi yena a nga n'wi dyondzisa ku rap-a so Mthimbani loko se a tlhela a lava ku bifa Crazy Boy Magaraba i ri heyi se ni ta ku vavisa i ta baveriwa tanihi nkaka mo ni nge se ya kule ni mi twisa clip leyi Mthimbani a nga yi endla leswaku Crazy Boy a hlamula ni ta vuya nakambe ni ta analyze hi vuenti. Yes, yes. Bra mina. Eh, filo filo. Alright, bra man. Sharp three. Ah, sharp man. Oh, Khomelela tibuku nga ku tsema switandzi ku humelela yini? Hayi, matlhari hansi, brame. Ni ku khomele 8 wa ti-victim la. I va mani ti cinca yini? A brame, lava no lava u heta hi vo wa ku sungula i D-boy issue. Oh, ni twa xitori xin'wana xa ka Munghana Lonene xa Mina hi Mina, genge leya working group ya vavasati yi ri dayideni filimi. Yo! Oh, da K-Nice, brame. O to chunu J muhla ku tikapa ta ximeketani, mpfalo wa K-Nice yi ri le henhla ku fana na silini. Yes, yes. Mad Black indla njhani? Wa ka Malamulele u lava beef ya xikwamula ku ntima swa pengisa dafu u we Mad Black. Yo, yo, Crazy Boy Makaraba. Crazy Laha hi laha ku nga onheka kona timhaka loko mfana loyiwa a tise Crazy Boy Makarapa ka picture kumbe ka list leyi a nga yi tisela Mthimbani leswaku Mthimbani a dlaya swidumbu hi ku swi bifa. A hi yeni hi twa ku Mthimbani i bifa Crazy Boy Makarapa a ku yini la. Crazy Boy vulegend bya wena ku va u kote ku rhayima vito ra Lilikhado na Ovacado. Ni sure se ma swi tiva leswaku i mani a nga sungula beef a xikarhi ka Crazy Boy Magaraba na Mthimbani. Leswi hi leswi a ni mi tisela swona ku mi ta swi twisisa ku ku endleka yini. Ni ta vuya hi vuenti ni ta ni ta analyser ti-rhyme ta track yo helela ya Marikana part 2 la Crazy Boy a bifaku Mthimbani hi full force. Mina a ni ri Nkomani wa Madlayisani aka the International Mega the Radio Smasher. Sweswi a hi gimeteni, inkomu.